may sinutbatuhan. Tararaning ta idol flip top kita. Kararasan sa wala pag sige na. Patangog man kan rap mo, sample man daw dyan, magayunon man kan kupya mo, or na sanaan ng bugon ka man mayo ka mga nikanta na bago tano mayo kang battle, takot ka daw madaw ha. Pauro uutuan, hapot kan mga tao, day isa na magapurado kung magigibugo, mayo akong maisip masyado tayo mainit, una mo tuloy, garo suplado pagtulino, pagal lang talaga halip sa simple sa danaw, 8 oras sa van, tulong oras sa karambaw, tapos paguli ko pangaro, tayo ito masabutan kunta ng buhay ko garo naging pelikula. Pero mintong ka nagkalatan papel na ginurusutan kadakol na kape na ipinabakal, tintakan sa kuyang ballpen haranin ng mupubos saro na sana turo alagad sa kuyang ibusala daw na masalaan narog ko. Ako tawon sana na arog sa imo. Ano daw ang dapat kibuhon? Dapat daw kamiritan o dapat daw na arukon? Ang siring sako na tao sana. Pasensya na, Tawo Sana. Pasensya na, Tawo Sana. Pasensya na, Tawo Sana. Pasensya na. Kasi pupun sa pagkaaki, sablay kang nagkurang, naglakaw, nagampang hanggang sa napadapla. Aday ka mawaran yung pag-asa, day ka matapot kung mayo ka pang sala, mayo ka pang dedigog, mapapadapla ka muna bago ka makanuwad maglakaw. Ang buhay utang hulugan ng bayad, kaya day ka matakot na masala, alagad maluway lang, dahil ka masyado magapura. Yan ang sabi sa kokan, sa kuyang ama na ipinapakirumdom, beer mini ina, na parati man kay nasusunod. Habo ko nang mag-iba, gusto ko nang magdala, minsan mayo ng gana, habo ko nang mag-rap. Tahon ako dati, aram ko na ang gabos, to palaan ko lang pa, naram ko labis, ngunya naram ko na kung tano may pamara ang lapis. Sala daw na masalaan naro ko, ako tao man sana na arog sa imo. Ano daw ang dapat kibuhon? Dapat daw kamiritan o dapat daw na arukon? Ang siring sapo na Tawo Sana. Pasensya na, Tawo Sana. Pasensya na, Tawo Sana. Pasensya na, Tawo Sana. Pasensya na. Pero bako daw natawo pa man sana, dahil mo daw narisada, wakano ka nakalang kang matinggag ka pa manggiraray, daw planuhon mong mahaitan no siring pa manggiraray. Day maliligayan na masana daw anong gibuhon para di ang nangyayari iyo ang kabaliktaran. Dakol ng detalye na malilingawan, masasala kaning galan lalo kung mayo pa masyadong araman nung magigibumutawa ka lang. Napapagal ng tatakot na iinip, naobag man ang ingiralan na uri, nangangayon hong urikot na bibigla, namumunto na atot na susuya, natutubukso, nakukonsensya, nauubusan manin pasensya, nakukilugan, nagmumuda, alagad nagpapadangan pamandawan na, karot na.